ס'האלט מען די משנה דף ע"ג עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום די מאן דחודש שליחות sponsor רבי עקיבא קזעלניק לנשמת זיין זיין באבע מרת פייגא בת רבי ישראל חיים עליו השלום. די הייליגע משנה, יין נסך אסור ואוסר בכל שהוא, יין נסך אס איז אסור בהנאה, און די איסור איז אפילו בכל שהוא, ווייל חוץ פון וויין וואס קען זיין יין נסך איז שייך ביי וואסער אויך מים נסך, אויב א גוי האט דאס גענוצט פאר עבודה זרה איז די זעלבע איסור just like anything else, so יין ביין, טאמער האט זיך אויסגעמישט וויין וואס איז מען האט געמאכט נסך דערפון און יין של היתר, אדער אין מים פון נסך וואס מען האט אויסגעמישט מיט מים של היתר, איז די איסור בכל שהוא, but this was only ווייל ס'איז געווען מין במינו. רב שיע היים ביי די נעכטענדיגע שיעור פון די פריערדיגע קליפ ווען ס'איז געווען האלב מיט א בעקישע און האלב אן א בעקישע האט ער שוין גערעדט דערפון האט מרמז געווען אז ער ווייסט שוין די גמרות פון מין במינו. אבער יין במים און מים ביין, טאמער ס'איז געווען אויסגעמישט וויין מיט וואסער אדער וואסער מיט וויין, איז בנותן טעם, since מין בשאינו מינו, איז די שיעור אביסל אנדערש, כדי מ'זאל קענען פילן א חילוק אין די taste. זה הכלל. מין במינו, במשהו. ושלא במינו איז בנותן טעם, ווען מ'ווייסט נישט די נותן טעם וויפיל ס'איז, איז usually גייט מען מיט די שיעור פון אחד בשישים, דאס וועט זיין די שיעור. Now, אונז ווייסט מען שוין אז ווען ס'דא אזא כלל, עפעס וויל מען דא מרבה זיין. וואס? עמער זעהן אין די גמרא. כי אתא רב דימי, רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל, אמר רבי יוחנן, המערה יין נסך מחבית לבור, ער גיסט אריין יין נסך פון א גרויסע פאס אריין אין א גריב, אפילו כל היום כולו, again, די גריב איז דא יין של היתר, ער גיסט אריין יין נסך, so לאמיר picture ן א הונדרעט gallon vat, אנגעפילט מיט כשר'ע וויין, און ער גיסט אריין א 10 gallon of יין נסך. אפילו כל היום כולו, ער זאל גיסן א גאנצן טאג, ראשון ראשון בטל, יעדע טראפ וואס גייט אריין, ווערט בטל אין די כשר'ע וויין. די חידוש איז, even though סוף כל סוף ער גייט ענדיגן גיסן זיין גאנצע פאס, גייט אריינגיין 10 פונט, 10 gallon, פון יין נסך אריין אין די בור, מיט דעם אלעם גייט מען מיקל זיין, ווייל יעדע טראפ וואס קומט אריין as it goes in, ווערט עס בטל. איי, משנה געשטאנען אז ס'איז אסור. קאנסט זאגן דאס רעדט זיך אז מ'האט געברענגט א ריזיגע vat און אריינגעגאסן די גאנצע זאך אויף איינמאל, א truck איז געקומען און flip ט די vat, ס'איז געגאנגען מיט א second right away, ממילא דארט קען עס נישט בטל ווערן, אבער אויב ס'איז אן somewhat רואיגע flow גייט עס יא גייט עס יא בטל ווערן. תנן האבן געלערנט אין א משנה, יין נסך אסור ואוסר בכל שהוא, מאי לאו דקא נפיל איסורא לגוי היתירא, לכאורה די זעלבע פאל ווי אונז האבן יעצט גערעדט, ס'גייט אריין די יין של איסור ליין נסך אריין די יין של היתר, מיט דעם אלעם לערנט די משנה, די יין איז אסור אפילו בכל שהוא. רב דימי בשם רבי יוחנן האט געזאגט אז ראשון ראשון איז בטל, וואס ווי אזוי האט ער זיך עצה געגעבן מיט די משנה, זאגט די גמרא לא דקא נפיל היתירא לגוי איסורא. מען רעדט א פארקערטע זאך, די יין נסך איז געווען אין די בור, מען האט אריינגעגאסן די וויין של היתר אריין אין די בור, so ממילא אפילו ס'גייט יעדע טראפ וואס גייט אריין גייט ווערן אסור right away, אויף די פאל זאג איך די יין של היתר וואס גייט אריין צוביסלעך ווערט בטל אין די איסור, ממילא איז אלעס אסור right away. תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון די ווייטערדיגע חלק פון די משנה, יין במים, ס'מישט זיך אויס וויין מיט וואסער, איז בנותן טעם, מאי לאו, לכאורה רעדט מען דקא נפיל חמרא דאיסורא למיא דהיתירא, אזוי ווי האסט יעצט מסביר געווען, זאגט די משנה די יין אסר'ט די וואסער מיט די נותן טעם, לויט רב דימי וואלט מען געדארפט זאגן די יין וואס איז אסור וואס פאלט אריין אין די וואסער ווערט בטל ראשון ראשון במים און ס'וואלט גארנישט געדארפט זיין אסור, זאגט די גמרא לא דקא נפיל חמרא דהיתירא למיא דאיסורא, again די כשר'ע וויין גייט אריין אין די אסור'דיגע וואסער, זאגט די משנה היות עס איז א תערובת פון מין בשאינו מינו ווערט עס נישט אסור בכל שהוא פון די איסור, נאר בנותן טעם, און ממילא די תערובת ווערט נישט אסור נאר טאמער עס איז דא אין די וואסער וואס איז אסור, כדי עס זאל זיין גענוג די טעם זאל זיין ניכר אין די יין פון מותר, אבער טאמער איז געווען אסאך יין של היתר ביז די טעם פון מים וואס איז אסור גייט מען נישט באמערקען, דאמאלס איז די תערובת מותר. So די גמרא האט פארשטאנען היות עס איז געשטאנען אין די משנה אז מים של איסור און יין של היתר איז מסתבר אזוי איז געווען די גאנצע המשך פון די משנה ווען מ'רעדט וועגן וואסער איז דאס של איסור און די וויין איז של היתר און מיט די רישא במיא דאיסורא היות די רישא זעצט די איין ביי אסור'דיגע וואסער סיפא נמי במיא דאיסורא און מיט דעם אלעם וקתני סיפא אונז האבן געלערנט אין די סיפא מים ביין איז בנותן טעם so וואסער וואס מ'האט געגאסן פאר עבודה זרה ס'איז אריינגעפאלן אין וויין של היתר איז אסור בנותן טעם. לויט רב דימי וואלט עס געדארפט בטל ווערן, יעדע טראפ וואס פאלט אריין וואלט געדארפט בטל ווערן און ס'וואלט געדארפט זיין מותר. How do you make נותן טעם from מים? It dilutes the wine, I guess, eventually אז די וויין takes on a taste of water, פארוואס נישט? ס'קען זיין anything, if it takes on that flavor. די חידוש אויף בנותן טעם איז means the minimal amount. ס'איז זיכער מער ווי משהו. It's definitely more than משהו. Definitely more than משהו. אמר לך רב דימי, רב דימי דער ענטפערן כולה מתניתין היתירא לגוי איסורא. די כלל אין די משנה איז, מען רעדט וועגן די איסור, איז די היתר איז אריינגעפאלן אריין אין איסור, so די בור אין די ground איז איסור. ורישא דקא נפיל חמרא דהיתירא, די רישא איז אריינגעפאלן כשר'ע וויין, למיא דאיסורא צו וואסער וואס איז געווען אסור. סיפא דקא נפל מיא דהיתרא לא חמרא דאיסורא, but the bottom one, the one וואס איז דער מקבל, איז זיכער געווען של איסור. ער לערנט דא לכאורה א גרויסע קולא. אויב איז אריינגעפאלן איסור לתוך היתר, טאמער ס'גייט צוביסלעך, גיי איך זאגן כמה כמה איז בטל, no matter what, נישט קיין חילוק, as long as it goes slow, יעדע טראפ גייט בטל ווערן. כי אתא רב יצחק בר יוסף אמר רבי יוחנן, again, ס'איז אלץ תלמידים פון רבי יוחנן, זיי זענען געקומען קיין בבל האבן זיי זיך נאכגעזאגט הלכות פון דער זעלבער רבי יוחנן, המערער יין נסך מצרצור קטן לבור, און לאמיר מדייק זיין, ער האט דא געזאגט א קליין פלעשעלע, צרצור קטן, א גיסט אריין א גרויסע בור פון א קליינע כלי, עס איז דא יין של היתר אין די קליינע כלי, אפילו כל היום כולו, אפילו ער וועט אזוי גיין א גאנצן טאג, ראשון ראשון בטל, די וויין ווערט בטל, יעדע טראפ אריין אין די יין הכשר, און ממילא גייט עס ווערן מותר. זאגט אבער די גמרא אויף די גירסא, ודווקא צרצור קטן, דלא נפיש עמודיה, די flow איז not very big און ממילא קען עס בטל ווערן, אבל מחבית, טאמער עס קומט פון א גרויסע פאס אויף איינמאל, you flip it over in one shot, דנפיש עמודיה, די flow איז very strong, לא, גייט עס נישט בטל ווערן. די נעקסטע תלמיד פון רבי יוחנן, כי אתא רבין אמר רבי יוחנן, יין שנפל לבור, א וויין, יין נסך שנפל לבור, טרייפענע וויין, וואס איז אריינגעפאלן א בור פון יין של היתר, ונפל שם קיתון של מים, יעצט איז צוגעקומען א barrel פון וואסער, און די וואסער איז דא גענוג מבטל צו זיין די יין נסך. זאגט ער ווערטער, רואין את היין היתר כאילו אינו, איך רוק אוועק די כשר'ע וויין, והשאר, די אסור'דיגע וויין, מים רבין עליו ומבטלין אותו. so די כשר'ע וויין איז as if it's out of the picture, ס'איז זיך נישט מצרף מיט די איסור'דיגע וויין, די וואסער וואס איז כשר גייט מבטל זיין די אסור'דיגע וויין, ממילא you don't have a issue. so אויב מען וואלט אנגעקוקט די תערובות אז ס'איז יין ביין וואלט עס קיינמאל נישט בטל געווארן, ס'איז מין במינו, ס'איז אסור במשהו, אונזער תלמיד חכם רב שיע confirmed, און ער דינגט זיך אויף די פריערדיגע דין, מ'זאגט נישט כמה כמה בטל, נישט ווען די היתר איז פחות אדער הרבה, נישט קיין חילוק ווי אזוי ס'זאל זיין, נישט אזוי ווי רבי יצחק בר יוסף און נישט אזוי ווי רב דימי. נאר וואס דען אויב ס'איז אריינגעפאלן אויכעט א כד של מים וואס האט דארטן רוב כנגד דער וויין, דאס קען עס מבטל זיין ווייל ס'איז מין בשאינו מינו, אבער בדרך אגב מ'טאר נישט מיט לכתחילה גיין מבטל זיין ווייל אין מבטלין את האיסור לכתחילה, ווייטער אונזער תלמיד חכם איז אין full service today. כי אתא רב שמואל בר יהודה אמר רבי יוחנן, רב שמואל בר יהודה איז געקומען, זאל זאגן א שווער, זאל וויסן וואס מ'האט וואס האט. so רב שמואל רב שמואל בר יהודה האט נישט געגעסן קיין bagels אויך נישט. so כי אתא רב שמואל בר יהודה פון ארץ ישראל קיין בבל אמר רבי יוחנן, לא שנו אז די וויין איז אסור עס ווערט בטל דורך די וואסער די וואס ליגט אין די בור, אלא נאר שנפל קיתון של מים תחילה, פאר די וויין וואס איז אסור איז אנגעקומען איז געלעגן דארט אין די כשר איז אריינגעפאלן די וואסער, אויף אזא פאל איז די וויין נישט געווארן אסור אפילו פאר איין רגע ווייל די וויין וואס איז אסור ווערט בטל אין די וואסער immediately ווען עס קומט אריין אין די בור. אבל לא נפל שם קיתון של מים תחילה, נאר נאכדעם, קודם איז געקומען די וויין, און נאכדעם איז געווען די אסור'דיגע וויין, נאכדעם איז געקומען די מותר'דיגע וויין, און נאכדעם איז געקומען די די וואסער, מצא מין את מינו, קודם האט די וויין געטראפן די וויין, so די כשר'ע וויין joined forces מיט די אסור'דיגע וויין, וניעור און ס'וועקט זיך אויף, so די רגע וואס די אסור'דיגע וויין פאלט אריין אין די בור, טרעפט ער זיין חבר דער מותר'דיגע וויין און ער אסר'ט אים אויכעט, אזוי ווי יין נסך ווייל ס'מין במינו איז בכל שהוא, ווערט ער אויפגעוועקט, ער ווערט שטערקער און ער joined forces, so די וואסער גייט נישט זיין גענוג צו קענען מבטל זיין. קומט אויס, סיי רבין, סיי ר' שמואל בר יהודה האלטן נישט פון די עיקר קולא פון אז ס'קען בטל ווערן, ווייל ס'נישטא אזא זאך אז וויין זאל בטל ווערן אין וויין אפילו נישט בכמה כמה בטל, this that thing does not apply wine to wine. אבער טאמער איז געווען וואסער, די וואסער קען מבטל זיין די וויין. now ווען דארף די וויין דארט זיין? דאס איז דא א חילוק. לויט רבין איז okay אפילו אז ס'קומט נאכדעם וואס די אנדערע וויין איז דארט, לויט רבי שמואל בר יהודה מוז ער דארט זיין פאר די second batch of wine enters the picture. זאגט די גמרא איכא דמתני לה אמתניתין, ס'דא וואס לערנען די ווערטער פון רב שמואל בר יהודה אויף וואס עס שטייט אין די משנה יין ביין איז אסר'ט בכל שהוא, אויף דעם קומט אמר רב שמואל בר יהודה אמר רבי יוחנן לא שנו אז יין נסך אסר'ט מין במינו בכל שהוא אלא נאר שלא נפל שם קיתון של מים טאמער ס'איז נישט צוגעקומען דארטן וואסער, אבל נפל שם קיתון של מים טאמער איז יא געווען דארטן גוטע וואסער און ס'קען מבטל זיין די יין נסך, רואין את היין, רואין את ההיתר, כאילו אינו, קוקט מען אן אזוי ווי די וויין של היתר איז נישט דארט, והשאר און די אסור'דיגע וויין, מים רבין עליו ומבטלין אותו און ס'גייט מבטל זיין. now מאי איכא בין לדמתני לה אמתניתין בין לדמתני לה אדרבין, ווי העט אויסקומען הלכה למעשה צווישן רב שמואל בר יהודה טאמער מ'לערנט עס אויף די משנה צו די אויב מ'לערנט עס אויף די ווערטער פון רבין, מאן דמתני לה אמתניתין דער וואס לערנט עס אויף די משנה לא בעי פעלט נישט אויס אז די וואסער זאל דארט זיין תחילה פאר די יין נסך קומט אריין, ווייל לויט די לשון גייט מיך נישט אן ווען די וויין איז אנגעקומען, אפילו אויב די וויין איז געווען ערשט, wouldn't be a problem, די וואסער גייט עס מבטל זיין. מאן דמתני לה אדרבין, דער וואס לערנט עס אויף רבין'ס ווערטער בעי תחילה דארף אז די וואסער זאל זיין דארטן פאר די אסור'דיגע וויין גייט אריינקומען, ווייל טאמער נישט וואס האט רב שמואל בר יהודה געקומען מחדש זיין? ראובן האט שוין אזוי געזאגט אז די וויין וואס איז אסור ווערט בטל און די וואסער איז אריינגעפאלן אין די בור. אויב אזוי איז זיכער אז רב שמואל בר יהודה קומט אונז לאזן הערן אז די וואסער ווערט נישט גייט נישט מבטל זיין די וויין נאר טאמער עס איז דארט געווען פריער, דאס גייט זיין די חילוק צווישן די צוויי. ווייל ביז אהער האט מען געלערנט אז די וואסער איז מבטל די וויין, לויט די ערשטע וועג דארף ער דארט זיין פאר די איסור פאלט אריין, לויט די צווייטע וועג אפילו די נאכדעם וואס די איסור איז שוין דארט געווען. חזקיה גייט מחמיר זיין one step further, ער גייט זאגן אז די וויין קען מבטל זיין די קען צוהעלפן מבטל צו זיין די יין האיסור, נאר אויב די וואסער האט זיך אויסגעמישט מיט די יין של איסור, און ס'איז געווען גענוג וואסער מבטל צו זיין די איסור, אלץ פאר די יין של היתר קומט אן, ווייל טאמער נישט, די יין של היתר איז gonna join forces מיט די יין של איסור, און עס גייט ווערן איין גרויסע איסור, און עס גייט נישט זיין גענוג וואסער מבטל צו זיין די joint forces אויף איסור'דיגע וויין. so איתמר, יין נסך שנפל לבור, יין נסך וואס פאלט אריין אין א בור פון יין של היתר, ונפל שם קיתון של מים, ס'איז אויך אריינגעפאלן דארטן א קיתון של מים, עיין ג עמוד ב', אמר חזקיה, הגדילו באיסור, אויב די וואסער און די וויין זענען אריינגעפאלן, האבן זיך פארמערט דורך די איסור וואס איז אריינגעפאלן אין דעם, איז די יין אסור גייט וואס איז אריינגעקומען צום סוף, אסור ווערט די גאנצע batch יעצט אסור, ווייל איך קוק נישט אן ווי די יין של היתר כאילו ער נישטא, נאר די יין וואס איז מותר ווערט אסור, joins forces מיט די אסור'דיגע וויין, און ממילא גייט האט נישט די וואסער גענוג כח מבטל צו זיין די נייע amount, די combined amount פון אסור'דיגע וויין. טאמער איז אבער די וואסער און די וויין הגדילו בהיתר, זיי האבן זיך פארמערט דורך דעם וואס די יין של היתר איז אריינגעקומען, דאס הייסט די יין של היתר איז געפאלן צום סוף, מותר, דעמאלטס גייט די תערובת יא זיין מותר, ווייל אויף אזא אופן איז די יין נסך שוין בטל געווארן די וואסער וואס איז שוין געווען פריער אין די בור, ער האט עס מבטל געווען, once עס איז בטל, אויב אזוי די וויין קומט אריין שפעטער וועקט ער זיך נישט צוריק אויף. רבי יוחנן אמר אפילו הגדילו באיסור, ס'הייסט די יין אסור געפאלן צום סוף איז אויכעט מותר, פארוואס היות די וואסער איז געווען ערשט, די second די יין נסך פאלט אריין ווערט ער בטל אין די וואסער און ער אסר'ט נישט די יין המותר וואס איז אין די בור. אמר ליה רבי ירמי' לרבי זירא, לימא חזקיה ורבי יוחנן, לויט ווי אזוי מען לערנט יעצט, לכאורה חזקיה און רבי יוחנן קריגן זיך אריין, בפלוגתא דרבי אליעזר ורבנן קמיפלגי, א famous מחלוקת פון רבי אליעזר און די חכמים, דתנן צום לערנט א משנה מסכת עולין, שאור של חולין, זויער טייג פון חולין ושל תרומה, און אויך שאור פון תרומה, שנפלו לתוך העיסה, ס'פאלט אריין אין א גרויסע vat פון טייג פון חולין. לא בזה כדי לחמץ ולא בזה כדי לחמץ, נישט די תרומה האט גענוג, און נישט די חולין האט גענוג. אבער צוזאמען, ונצטרפו וחמצו, together they joined forces און יעצט it rises beautifully. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, איך האב איין חילוק, איין זאך דארף איך וויסן קלאר, אחר אחרון אני בא, ווער איז געפאלן לעצט? אין other words, די ערשטע איז אריינגעפאלן, נישט געווען גענוג. so אויב די ערשטע איז אריינגעפאלן די תרומה, that didn't do anything, nothing happened. יעצט פאלט אריין שאור של היתר, אויב אזוי איז נישט קיין פראבלעם, ס'איז חולין, ס'איז not א issue, די לעצטע איז אריינגעפאלן, איז די גאנצע זאך מותר. טאמער איז די חולין אריינגעפאלן ערשט, nothing happened, די תרומה פאלט אריין יעצט און ס'גייט יעצט מאכן די גאנצע זאך rise ן, גייט די תרומה גורם זיין, even though it's only 50% of the כח, גייט צוזאמען גייט עס יעצט ווערן גע'אסר'ט ווייל איך קוק אויף די לעצטע זאך, the straw that broke the camel's back, correct. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ס'נישט קיין חילוק ווער ס'איז אריינגעפאלן ערשט, בין שנפל איסור בתחילה סיי טאמער די תרומה געפאלן ערשט און בין שנפל בין בסוף סיי טאמער די תרומה געווען די צווייטע, אינו אסור עד שיהא בו כדי להחמיץ, ס'דארף זיין די איסור אליינס דארף has to have 100% כח צו קענען מאכן די טייג יערן, איז משמע די תנאים קריגן זיך אריין צו בין איך קובע די תערובות based on the last one, so לכאורה רבי אליעזר גייט גייט נאך די לעצטע און די חכמים גייען based on the value וויפיל ער האט, נישט לויט דער וואס איז געפאלן די לעצטע. so אויב אזוי די מחלוקת שטימט זייער גוט צו די מחלוקת פון חזקיה און רבי יוחנן. חזקיה האלט אזוי ווי רבי אליעזר אחר אחרון אני בא און ממילא האט חזקיה געזאגט אויב די יין נסך פאלט צום סוף איז די גאנצע תערובת אסור, אויב די יין כשר געפאלן צום סוף איז די תערובת מותר. רבי יוחנן האלט אזוי ווי די חכמים די טייג ווערט נאר גע'אסר'ט טאמער ס'דא גענוג איסור צו מאכן יערן. אויב אזוי האט רבי יוחנן די זעלבע זאך אפילו אויב די יין נסך איז געפאלן צום סוף איז די יין מותר גייט זיך נישט מצרף זיין צו אסר'ן די תערובת, טאמער די תערובת ווערט נישט אסור נאר טאמער ס'דא גענוג יין אסור פאר זיך אליינס גענוג צו געבן א טעם אין די וואסער. פרעגט די גמרא ותסברא, וויאזוי קענסטו צוגלייכן די צוויי מחלוקת'ן, והאמר אביי, אביי האט געזאגט לויט רבי אליעזר, לא שנו, דאס וואס רבי אליעזר האט געזאגט אז עס איז מתיר די טייג, אויב די שאור של חולין was number two was the later one, אלא שקדם וסילק את האיסור, האסטו אוועקגענומען די חלק פון תרומה פאר ס'האט אנגעהויבן יערן, אויף אזא פאל האט די תרומה גארנישט געטון, אויב אזוי איז אריינגעפאלן די היתר איז נישט קיין פראבלעם, איז רבי אליעזר מודה אז די טייג איז מותר. אבל לא קדם וסילק את האיסור, אויב די תרומה ליגט ווייטער דארטן האלט ר' אליעזר אסור מען טאר עס נישט עסן, obviously א כהן מעג עס עסן אבער מען רעדט וועגן א כהן א ישראל וואס איז נישט וואס איז נישט ריין, אויב אפילו די שאור איז אריינגעפאלן צום ערשט, אפילו די שאור של היתר איז אריינגעפאלן לעצט, גייט עס נאך אלץ זיין אסור, ווייל ביי די פאל איז זיך מצרף די איסור צוזאמען מיט די היתר און ס'איז אסור. אויב אזוי, אויב ביידע פעלער זענען similar, לויט ווי זיי ביידע מסביר געווען רבי אליעזר'ס ווערטער, חזקיה דאמר כמאן, לויט וועמען גייט ער שטימען? אוי, קענסט נישט זאגן ער שטימט נישט לויט קיינעם, לכאורה שטימט ער נישט אזוי ווי ביידע, אויב האלט אזוי ווי רבי אליעזר וואלסטו געדארפט אסר'ן די תערובות אפילו אויב די יין של היתר was the later one, פארוואס? ווייל ביי די פאל פון חזקיה רעדט מען נישט אז ער האט אוועקגענומען די איסור, right? מ'האט נישט אוועקגענומען די איסור'דיגע וויין, ס'ליגט דארטן אויסגעמישט, אויב אזוי איז אלעס אסור no matter what, און אויב האלט אזוי ווי די חכמים וואלט ער געדארפט מתיר זיין די תערובות אפילו אויב די איסור געפאלן צום סוף, ווייל לויט די חכמים איז אלעס מותר אפילו אויב די שאור של תרומה was the later one. אלא נאר וואס דען, הכא ברואין קמיפלגי, דא ביי די פאלן פון חזקיה רבי יוחנן קריגט מען זיך אריין אין די יסוד פון רואין, איך קוק אן די היתר like he was pushed away אדער נישט. לחזקיה לית ליה רואין, חזקיה האלט נישט רואין, in other words, חזקיה האלט נישט אזוי ווי איך קוק אן די היתר אזוי ווי ער איז נישט דא, און שאינו מינו גייט זיך יעצט מרבה זיין און גייט האבן די כח מבטל צו זיין די איסור, נאר וואס דען, די יין נסך אסר'ט די וויין וואס איז מותר אפילו בכל שהוא, מילא הייסט די גאנצע וויין יעצט וויין של איסור און ס'גייט נישט בטל ווערן במים ווייל דו האסט נישט גענוג, און ממילא אויב די יין המותר ווערט אויסגעמישט קודם מיט די וואסער, די יין המותר ווערט אויסגעמישט קודם מיט די וואסער, ס'איז נישט געווען גענוג וואסער מבטל צו זיין די יין הכשר, נאכדעם ווען ס'פאלט אריין די יין האסור לבור גייט ער אסר'ן די יין המותר און זיך מצרף זיין און ס'גייט שוין נישט בטל ווערן מיט די וואסער. אבער אויב די יין נסך פאלט אריין ערשט אין די בור איז שוין בטל געווארן אין די וואסער, און היות ס'איז שוין בטל געווארן קען עס שוין נישט זיך צוריק אויפוועקן ווען די יין כשר פאלט אריין אז ס'זאל נישט בטל ווערן. דאס הייסט אזוי, לגבי שאור איז די שאלה געווען בזה וזה גורם, די שאור של חולין, די שאור של תרומה לויט די חכמים נישט משנה די סדר און אלץ איז מותר, לויט רבי אליעזר איז מותר אויב ס'דא צוויי תנאים, היתר בסוף און אויך מ'האט אוועקגענומען די איסור צום ערשט. אבער לגבי יין נסך וואס די איסור איז במשהו איז נישט שייך די סברא פון זה וזה גורם, ווייל אפילו זייער זייער קליין וואלט שוין געדארפט זיין אסור. נאר וואס דען דא איז די שאלה ס'דא וואסער, די וואסער קען מבטל זיין די איסור, די שאלה איז אויב מען קען עס מבטל זיין אפילו ס'איז דא יין של היתר אויכעט, צו איך זעה די יין ההיתר כאילו ער נישטא און די וואסער גייט קענען מבטל זיין די איסור, אדער זאג איך נישט רואים נאר איך דארף די וואסער זאל קענען מבטל זיין די יין האיסור פאר ס'גייט אנקומען די יין של היתר, לרבי יוחנן אית ליה רבי יוחנן האלט יא די יסוד. פרעגט די גמרא מי אית ליה לרבי יוחנן, רואין האלט דען רבי יוחנן די יסוד פון רואין והא בעא מיניה רב אסי מרבי יוחנן, רב אסי האט געפרעגט א שאלה פון רבי יוחנן, ער פרעגט אים די following שאלה, שני כוסות צוויי כוסות פון וויין, אחד חולין ואחד של תרומה, ומזוגן, מ'האט אריינגעלייגט די proper amount אז די וויין זאל זיין ראוי לשתיה, אזוי ווי מ'האט אנגעגאסן וויין, מ'האט עס געבלענדט מיט וואסער. ועירבן זה בזה, שפעטער האט מען זיי אויסגעמישט, מ'האט now אין די וואסער דא גענוג מבטל צו זיין די תערובות, די תרומה ברוב. איז מאי, וואס איז די הלכה? קוק איך יעצט אן די יין של חולין כאילו ער איז נישט דא, און די וואסער וואס איז אינו מינו של היין איז מער ווי די תרומה, ס'גייט עס קענען מבטל זיין, אדער קען זיין די יין של תרומה אסר'ט קודם די וויין פון חולין, קומט אויס די וואסער האט נישט גענוג מבטל צו זיין ביידע, ולא פשט ליה, רבי יוחנן האט נישט מפרש געווען די פושט געווען די ספק, זעסטו רבי יוחנן איז געבליבן ביי די שאלה, ווי קענסטו יעצט זאגן אז רבי יוחנן האלט די יסוד פון רואין, מ'זעט אז ער בלייבט ביי די ספק. זאגט די גמרא, יא, ס'נישט קיין פראבלעם, מאי יקרא קודם לא פשט ליה, האט ער נישט געוואוסט וויאזוי פושט צו זיין, לבסוף איז אנגעקומען צו א מסקנא, פשט ליה, און ער האט פושט געווען אז ער האלט יא די יסוד פון רואין. איתמר נמי האבן אזוי אויך געלערנט, אמר רב אמי אמר רבי יוחנן, ואמרי לה אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, שני כוסות אחד של חולין ואחד של תרומה, ומזוגן מ'האט מוזג געווען מיט וואסער ועירבן זה בזה, רואין את ההיתר כאילו אינו, והשאר מים רבין עליו מבטלין אותו, זעהן מיר טאקע די יסוד אז רבי יוחנן האט געזאגט אז מ'האלט די יסוד פון רואין. קומט אויס, אונז האבן געלערנט דא פינף שיטות וויאזוי מען קען מבטל זיין יין נסך. רב דימא האט געזאגט יין של איסור בתוך יין של היתר אפילו פון א חבית, if the flow is not too powerful איז קמא קמא בטל און ס'גייט זיין מותר. רבי יצחק בר יוסף האט געהאלט האלט אויך די יסוד פון קמא קמא בטל אפילו ביי יין ויין, אבער נאר טאמער ס'איז ממש א tiny flow, like a drip drip almost, a very small amount. רבין האט געהאלטן איך זאג נישט קמא קמא בטל, יין ביין איז אלעמאל אסור, אויב איז אנגעקומען וואסער אינדערמיט אפילו נאך די תערובות פון וויין מיט וויין, דרייט זיך עס איבער, it flips און ס'גייט ווערן צוריק מותר. רבי שמואל בר רבי יהודה און רבי יוחנן האבן געהאלטן אז וואסער קען מבטל זיין, אבער נאר אויב די וואסער איז געווען אין די בור פאר די יין של איסור איז אנגעקומען, דעמאלס זאג איך רואין יין של היתר כאילו אינו און די איסור גייט בטל ווערן אין די וואסער. חזקיה האט געהאלטן אז וואסער ארבעט נאר נאר אויב די וויין איז של איסור איז ווען ס'איז אריינגעפאלן אין די בור איז שוין דארט געווען די וואסער און ס'איז בטל געווארן די וואסער און דאמאלס אפילו איך גיי זאגן אז יין של היתר גייט אנקומען שפעטער גייט זיך נישט מצרף זיין מיט די איסור אבער אויב די יין ההיתר איז געווען אין די בור קודם פון פאר די וויין של איסור איז אנגעקומען זענען זיי זיך יא מצרף און ס'גייט נישט בטל ווערן. אין די משנה איז געשטאנען זייער גרינגע גמרא יעצט זה הכלל מין במינו איז במשהו שלא במינו איז בנותן טעם. ס'רב ושמואל דאמרי תרוייהו כל איסורין שבתורה במינן במשהו. אלע אנדערע איסורים ווען מ'רעדט וועגן מין במינו איז במשהו די שיעור במשהו, שלא במינן איז בנותן טעם. אויב אזוי, דאס וואס שטייט אין די משנה זה הכלל, און מען זוכט וואס האסטו מרבה געווען מער ווי יין נסך, what more than יין נסך, לאתויי מאי, לאתויי כל איסורין שבתורה, גייט מרבה זיין אלעס, לאמיר זאגן א עוף וואס האט זיך, א שטיקל chicken וואס האט זיך אויסגעמישט מיט נבילה, ס'איז מין במינו, די שיעור במשהו. רבי יוחנן וריש לקיש דאמרי תרוייהו כל איסורין שבתורה בין במינן בין שלא במינן איז עס בנותן טעם, נישט במשהו נאר בנותן טעם. so ווען מ'רעדט וועגן צוויי מינים, פארשטייען מיר די גדר פון נותן טעם, צו איך פיל א חילוק צווישן די צוויי וועגן האסט געקאכט איינס מיטן צווייטן do you feel the taste of the איסור אדער נישט. מין במינו ווען ביידע זענען chicken, מ'קאכט, לאמיר זאגן אפילו עס געקאכט אויף א אנדערע אופן איז נישט שייך צו פילן א חילוק צווישן די צוויי. right? האסט האסט צוויי שטיקלעך chicken, there is no feeling, דו פילסט די איסור, וויאזוי שייך צו פילן די איסור? ביידע זענען chicken. פארדעם זאגט מען די שיעור ביי דעם איז בנותן טעם ביי אנדערע מאכלים, וויפיל איז דאס? זאגט רשי לכאורה איז עס אחד בשישים, אונז גייען גיין מיט דעם מהלך אז ס'מיינט אחד בשישים. so רבי יוחנן וריש לקיש דאמרי תרוייהו כל איסורין שבתורה בין במינן בין שלא במינן איז בנותן טעם, חוץ מתבל, טבל מיינט פירות וואס מ'האט נישט אפגעשיידט תרומות און מעשרות, דאס איז אן אסור באכילה מן התורה און מ'איז חייב מיתה בידי שמים אויף דעם. ויין נסך איז במינן במשהו ושלא במינן איז בנותן טעם. וזה הכלל, דאס וואס שטייט אין די משנה זה הכלל איך וויל עפעס מרבה זיין, לאתויי טבל קומט מרבה זיין טבל. so גייט די גמרא ברענגען א ברייתא ממש word for word פאר each שיטה, תניא כוותיה דרב ושמואל, תניא כוותיה דרבי יוחנן וריש לקיש. תניא כוותיה דרב ושמואל, כל איסורין שבתורה איז במינן איז במשהו, ושלא במינן איז בנותן טעם, ממש אזוי ווי זיין רב ושמואל האבן געלערנט. תניא כוותיה דרבי יוחנן וריש לקיש, אינטערעסאנט ווייל געווענליך רב און שמואל קריגן זיך אריין, רבי יוחנן און ריש לקיש קריגן זיך אריין אלעמאל, זיי זענען אלעמאל בעלי פלוגתות. דא איז האבן זיי גע join ט פארס רב און שמואל האלטן איין הלכה, רבי יוחנן און ריש לקיש האלטן די צווייטע. כל איסורין שבתורה בין במינן בין שלא במינן איז בנותן טעם, חוץ מטבל ויין נסך וואס דארט איז די הלכה במינן איז במשהו, שלא במינן איז בנותן טעם. זאגט די גמרא בשלמא יין נסך, פארשטיי איך פארוואס מען זאל מחמיר זיין מער ווי אלע אנדערע, משום חומרא דעבודת כוכבים, עבודה זרה איז א הארבע זאך. אלא טבל מאי טעמא, פארוואס דארף מען אזוי שטארק מחמיר זיין אז ס'זאל זיין מיט א קלענערע שיעור? זאגט די גמרא די יסוד א אינטערעסאנטע תירוץ, כהיתרו כך איסורו, אזוי ווי היות טבל ווערט מותר אפילו בכל שהוא, דאמר שמואל חיטה אחת, איין ווייצל פוטרת את כל הכרי מן התורה, נישט קיין חילוק וויפיל תבואה דו האסט דארטן, האסט איין ווייצל קען שוין פטר'ן, האסטו יוצא געווען די מצוה פון תרומה, אויב אזוי אויב ס'קען פטר'ן, מתיר צו זיין, דעמאלס די איסור גייט אויך זיין במשהו, דתניא נמי הכי קמא במה אמרו טבל עושה בכל שהוא במינו, אבער שלא במינו איז עס בנותן טעם. now להלכה למעשה, א אינטערעסאנטע שמועס, פסק'נט רבי, פסק'נט אזוי ווי רבי יוחנן וריש לקיש אז אלע איסורים פון די תורה איז דער שיעור בנותן טעם, אזוי מען זאגט דא ברשי, מען האט נאכגעזאגט פון רשי דער שיעור איז אחד בשישים גייט בטל ווערן. אנדערע ראשונים שרייבן אז בנותן טעם איז במינו, באינו מינו, און טאמער מען פילט אדער מען taste א flavor. למשל, ס'איז אריינגעפאלן טרייפענע פלייש מיט potatoes. טרייפענע פלייש פאלט אריין אין א ריזיגע טאפ פון potatoes, און מען פילט אביסל פלייש, די פלייש flavor פילסטו אין די potatoes, איז דאס די שיעור. אבער אויב מען פילט נישט די טעם פון די פלייש, איז מותר צו עסן די potatoes, right? דאס איז די שיעור, בנותן טעם. do you feel a flavor or don't you feel a flavor? יעצט די שאלה איז, ווער איז trusted צו טעסטן? האסטו יעצט א ספק'דיגע פלייש, דו ווייסט נישט טאמער דו פילסט א טעם צו נישט, somebody has to use his taste buds to determine if we feel a flavor, וועם קענסטו נוצן אויף דעם? איז די ראשונים שרייבן מ'זאל עס געבן פאר א גוי אויף א אופן פון מסיח לפי תומו, זאג אים נישט וואס דו מאכסט דא יעצט א טעסט, לאז אים דיר זאגן, נאכדעם פרעגן, דו פילסט א טעם פון פלייש אדער נישט? טאמער ער פילט נישט גייט מען זיך קענען סומך זיין אויף דעם. דער מחבר שרייבט אזוי להלכה, מ'קען זיך פארלאזן אויף א גוי. okay, so מ'גייט אריינרופן די genre, do you feel a meaty flavor? א taste עס? יא? ניין? פיין. די רמ"א שרייבט מ'קען זיך נישט פארלאזן אויף א גוי, ס'קומט צו דיני תורה קען מען זיך נישט פארלאזן אויף א גוי, ממילא דארף עס זיין גענוג ס'זאל בטל ווערן בשישים, ווייל מ'קען נישט trust ן די גוי. now די ספרדים, ווען מ'דארף אנקומען צו א קולא, לאמיר זאגן ס'איז לצורך גדול, איך ווייס לאמיר זאגן מ'האט געמאכט פאר די אין אומאן פאר אלע ספרדישע אידן וואס זענען דארט א ריזיגע amount, איז הפסד מרובה, גייען זיך פארלאזן אויף די מחבר מיט ברענגען א גוי זאל עס taste ן, אבער די אשכנזים גייען נישט מיקל זיין אויף דעם, ווייל מען פסק'נט אזוי ווי די רמ"א וואס שרייבט אז ס'דארף זיין אחד בשישים. ס'איז געווען אזא שאלה אין ירושלים, מ'האט געקאכט פאר א סעודת מצוה א ריזיגע ריזיגע amount, און ס'איז אריינגעפאלן א איסר אריין אין די טאפ, ס'איז נישט געווען קיין שישים. די שאלה איז אנגעקומען צו די טעפליקער רב, די טעפליקער רב איז געהייסן רבי שמשון אהרן פאלאנסקי, ער נפטר געווארן תש"ח, ער איז א known גרויסע גאון, איז ער אויפגעקומען מיט א משונה'דיגע המצאה, נאר א תורה'דיגע גאון קען אויפקומען מיט אזא זאך, זאגט ער אזוי, געב די פלייש, די טאפ, די ספק, געב עס פאר א גוי צו taste ן. so, okay, גייט וויסן יא ניין. אויב ער פילט גארנישט, די ספרדים קענען זיך שוין פארלאזן אויף דעם. ברענג א ספרדי יעצט עס צו taste ן. right? ער מעג דאך. אויב ער פילט גארנישט קען שוין א אשכנזי אויך עסן דערפון. פאטענט. on that note, א גוטע וואך און thank you for listening. שכוח פארן קומען, שכוח פארן מיטהאלטן, א גוטע וואך.